Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws, zaj no mas kuj yog ib tug muam los yog ib tug phauj nyob Fab Kis teb lub npe hu ua Maiv Thoj Vaj no sau tuaj. Mas zaj no kuj yog raug rau nws yawg uas yog yawg Txiaj Xab Vaj no na. Mas kuv thov kev zam txim ntawm nej coob leej ntau tus, tej zaum nej qee leej qee tus twb hnov lwm tus tham lawm. Tab sis tus phauj los yog tus muam no mas nws kuj ho xav kom hnov kuv tham thiab seb ho zoo li cas. Yog li ntawd nws thiaj li sau ntawv tuaj los yog sau zaj no tuaj kom tag kom meej. Tej zaum nws kuj yuav paub zaj dab neeg no zoo heev li. Yog li ntawd kuv thiaj li muab coj los tham dua es nej leej twg twb ho hnov lawm los thov kev zam txim thiab. Peb cov tham dab neeg no ces kuv tus kheej kuv zoo li cov tub ntxhais hu nkauj uas tus sponsor sau tau nkauj tuaj ces kuv cia li khaws hu xwb. Mas tej zaum kuv lub neej twb mus tsis raws li zaj nkauj ntawd kuv cia li hu xwb. Zoo ib yam nkaus li peb cov hais dab neeg los tib yam, kuv yog tus piav ces nej yuav kuv lub suab es kuv piav tau li cas peb mloog li ntawd. Peb cov piav dab neeg ces tej zaum ib tug kuj piav txawv tsis ntau ib tug thiab xwb. Es txawm yog piav tau zoo li cas los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub, rau qhov tus muam no nws kuj xav kom kuv ua tus piav seb ho zoo li cas no ces, ces kuv piav rau peb sawv daws mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog xwb na. Mas kuv twb tau tham me ntsis nyob rau kuv cov dab neeg ob peb zaj dhau los lawm. Yog ua li cas Hmoob twb ua zej ua zos muaj roob muaj hav zoo ua teb noj tag npaum li Hmoob ho tsis cog yeeb rau ntawd, es Hmoob ho yuav mus nrhiav tej qhov chaw deb tag npaum li cog yeeb? Rau qhov hais tias tej roob tej hav ntawd yeej zoo kawg tab sis zoo cog nplej cog lwm yam qoob loo xwb, yuav kom zoo cog yeeb tiag tiag yeej tsis zoo na. Ces Hmoob thiaj li yuav mus hla lawm tej lub zos Nplog zos Pub Thawj lawm tsheej hnub kev, mam li mus txog tej roob tej hav zoo zoo cog yeeb na. Yog ua li cas cov Nplog thiab Pub Thawj thaum ub nyob rau tej roob tej hav ze ze ntawm lawv tej ntug teb ntawd zoo cog yeeb tag npaum cas lawv ho tsis cog? Rau qhov hais tias lawv ib txwm lawv yeej tsis cog yeeb na, Hmoob thiaj li cog yeeb xwb. Yog hais tias lawv tseem nyiam cog yeeb ib yam li Hmoob thiab mas tej roob tej hav ntawd twb muab cog yeeb tag Hmoob twb mus tsis txog na, twb tsis muaj chaw rau Hmoob kiag li. Rau qhov hais tias cov Nplog Pub Yib mab daum Pub Thawj no mas lawv tsuas ua liaj cog nplej nkaus xwb, lawv twb tsis tau hais txog ua lwm yam qoob loo li na. Ho peb Hmoob mas yeej cog txhij toob puaj yam txhiv laj txhiam xws kom txhij zog rau hauv daim teb es tau noj thawm niaj thawm xyoo los yog tau noj txhua tsav yam rau hauv daim teb li na. Tab sis peb Hmoob yuav mus nrhiav ib daim teb kom zoo cog yeeb mas mus deb heev mus nrhiav kom tau tej qhov chaw zoo zoo uas pos huab zim av mas noo noo txias zias xwb mas thiaj li zoo cog yeeb mas yeeb zoo heev li. Ces thiaj li yuav mus hla lawm ib ob lub zos Nplog zos Pub Thawj mus. Muaj tej roob tej hav av zoo tag npaum ua cas lawv ho tsis txawj mus cog qoob loo, rau qhov tias lawv yeej ib txwm tsis ua teb puag pem tej roob na, lawv ua liaj xwb ces kav lawv tag tiam li. Yog li no thiaj li muaj tej av zoo zoo nyob deb deb uas peb Hmoob tseem mus nyob tsis tau txog, peb Hmoob thiaj li mus nrhiav kom tau cog yeeb xwb no na. Thaum xyoo 1959 ntawd ces txawm nyob rau ib lub zos hu ua zos Thab Huas Los nyob rau sab Xeev Khuam. Mas cov niam cov txiv cov pog cov yawg uas nej ib txwm nyob rau sab teb chaws no los, tej zaum nej tseem nco qab ntsoov tej npe zej npe zos uas kuv hais no thiab. Mas nyob rau thaum ntawd ces txawm muaj ob tug niam txiv, tus leej txiv lub npe hu ua Txiaj Xab xeem Hmoob Vaj no, nkawd muaj plaub tug me nyuam. Tus me nyuam thib plaub kuj yog ib tug me ab ntxhais lub npe hu ua Npib no, nyuam qhuav puv hli li 10 tawm hnub xwb. Ces thaum ntawd txawm muaj ob peb yim kwv tij lawv cog tau ib co teb yeeb ua ke nrog rau Txiaj Xab nkawd ob niam txiv thiab. Mas lawv thaj teb yeeb ntawd mas mus deb heev li na, sawv ntxov mus ces tsaus ntuj nyuam qhuav txog rau ib lub zos Nplog xwb, mas yuav tau pw hauv lub zos Nplog hauv ib hmos, kaj ntug tag kis sawv ntxov mus li ib tav su kev mas mam li mus txog rau lawv daim teb yeeb ntawd. Ces thaum ntawd yog lub peb hlis uas yog lub caij tab tom zoo zoo hlais yeeb lawm ntag. Ces thaum ntawd Txiaj Xab tus poj niam los nyuam qhuav puv hli thiab xwb. Ces txawm muaj ob tug niam ntxawm uas yog ib tug yog Ntxawm Zam Teeb ho ib tug yog Ntxawm Txoov Tub, lawv kuj ho cog tau ib leeg ib thaj teb yeeb ua ke nrog rau Txiaj Xab nkawd thiab. Ces kuv ho tsis paub hais tias ua cas thaum ntawd ob tug niam ntxawm ntawd nkawd ob tug txiv dua twg lawm, ua cas ho tsis nrog lawv mus saib teb yeeb, los yog thaum lub sij hawm ntawd cov poj niam yeej ua ua tau thiab, ces thiaj li xav hais tias mus saib teb yeeb xwb ces tso ob tug poj niam mus saib, yog yeeb zoo hlais lawm lauj no ces mam li los mus hais tsev neeg, es tag nrho tsev neeg los yog tus txiv mam li nrog lawv mus hlais yeeb. Tej zaum kuj yuav yog li ntawd. Ces thaum lub caij ntawd teb yeeb zoo hlais lawm, ces thiaj li ua ke mus, ces Txiaj Xab thiaj li kwv ib rab nyuag phom Hmoob, ces ob tug niam ntxawm kuj nrog Txiaj Xab lawv mus. Ces lawv sawv ntxov mus ib hnub tsaus ntuj ntais ces nyuam qhuav mus txog rau ib lub zos Nplog xwb. Ces thiaj li mus nthov cov Nplog hauv, lawv pw ib hmos hauv lub zos Nplog hauv. Ces tag kis sawv ntxov ces lawv thiaj li mam mus ib tav su kev mam li mus txog rau puag tim lawv daim teb yeeb, nyob rau puag tim ib lub roob hu ua roob Phwv Xam Xoom no na. Ces lawv sawv daws nyias txawm mus ncig saib nyias thaj teb yeeb ces thaum ntawd Ntxawm Zam Teeb thiab Ntxawm Txoov Tub nkawd ob thaj ces ho yog yeeb tag ces tab tom tawg paj ntsa paug ho txi qho lub txiv xwb twb tsis tau tau zoo hlais li. Ho thaum ntawd ces Txiaj Xab thaj ces ho yog cov yeeb cauj ces paj twb zeeg tag cov txiv puv puv tej lub mas ntsuab xwb xiab txhov paug tab tom zoo zoo hlais lawm ntag. Ces Txiaj Xab thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ub, ob tug niam ntxawm lauj, kuv cov yeeb zoo hlais heev li lawm ces ntshe kuv yuav pw hlais yeeb kuv yuav tsis tau rov qab mus na. Es yog hais tias neb rov qab mus no ces neb mus hais kom Npib niam lawv ev txhuv tuaj thiab tuaj pab kuv hlais yeeb tsam yeeb ntau ntau ces kuv ho hlais tsis yeej ces yeeb tsis zoo lawm. Ces ob tug niam ntxawm thiaj li tias, Ua li mas wb cov yeeb ho tsis tau zoo thiab ces tej zaum wb yuav rov qab mus ob peb hnub saum no tso. Ho koj cov yeeb los twb ho zoo lawm tab sis mas koj ib leeg xwb ces koj nyob los koj ho ua tib zoo saib thiab na. Ces ob tug niam ntxawm txawm ev ib leeg ib lub kawm ces mus ncig ncig xawb xawb puag tom ntug teb ces txawm de tau ib leeg ib kawg zaub, ces nkawd txawm rov qab mus tsev lawm. Tab sis hmo ntawd mas nkawd tseem rov qab mus pw nram lub zos Nplog nrad ib hmos, tag kis kaj ntug ces nkawd mam li mus tsev na. Ces hmo ntawd ces Txiaj Xab nyob ib leeg puag pem teb yeeb xwb ntag lauj. Tab sis mas nws ho muaj nws rab phom ua nws luag thiab. Ces nws tab tom noj hmo tag nrho, kab hais tias li ntawm 8 moo ces nyob rau puag pem tej hav zoov pem ces yeej tsaus ntuj heev lawm na. Ces tab tom yuav npaj mus pw xwb ua cas hnov kiag ib lub suab hu ntxhe nqho puag tim ncauj kev tuaj ntag lauj. Txiaj Xab, taws tsau tuaj tos me Npib peb. Txiaj Xab, taws tsau tuaj tos me Npib peb. Ces ua cas txawv ua luaj ne, lub suab no cas zoo nkaus li yog poj niam lub na. Ua cas thaum twg poj niam txawm sis tuaj txog tid tuaj hu hu kuv lawm. Ces ub, Txiaj Xab poob siab nthav lauj, xav zoj hais tias ua cas ob tug niam ntxawm es tseem mus pw nram lub zos Nplog nrad xwb twb mus tsis tau txog tsev, es ua cas poj niam txawm sis tuaj txog puag tim dawm tid hu hu kuv lawm ne. Deb thiab lig tag npaum li no ntshe yuav tsis yog nws li os. Ces thaum no Txiaj Xab ntshai heev lauj, thiaj li mus nthos nkaus nws rab phom coj los kho tsuag tsuag ntsaws tshuaj txaus txaus rau hauv ces tuaj kiag ntawm phab ntsa tsev xauj kiag ntawm ib kis nruab no mus rau sab nraum zoov ces hmo ntawd mas yeej qaim qaim hli tag kev li na. Ces saib kiag no rau puag tom txoj ncauj kev ces yeej hnov kiag lub suab hu los zej zog lawm ntag lauj ib tug ntawd. Txiaj Xab, taws tsau tuaj tos me Npib peb. Txiaj Xab, taws tsau tuaj tos me Npib peb. Ces los ze zus ze zus ntag lauj, tab sis mas saib mas zoo li yeej tseem tsis tau pom dab tsi li lauj. Ces tuav rawv phom ho xauj twj ywm mus seb puas pom los tshwm qhov twg thiab seb yog tus sim zeej dab tsi no na. Ces ua cas pheej hu pheej hu los zus los zus ces txawm cia li los rau puag nram qab teb ces muaj ib txoj kev nce kiag txiav kiag ntawm cov hav teb yeeb los mus rau pem Txiaj Xab lub tsev pem no na. Mas ntawm Txiaj Xab ib tog tsev ntawd mas muaj ib yav ntoo loj loj vau los mus tav kiag ntawd mas yav ntoo ntawd mas ib puag twb tsis tag os. Ces ua cas thaum los ze zus ze zus ua cas lub suab txawv zus txawv zus thiab lub suab laus laus lawm. Txiaj Xab, taws tsau tuaj tos me Npib peb os. Txiaj Xab, taws tsau tuaj tos me Npib peb os. Ces ub, Txiaj Xab ntshai heev lauj. Yog tias tseem tuaj txog pem tsev teb no thiab ces kawg tuag xwb lauj thaum ntawd. Ces Txiaj Xab thiaj li xav zoj tias tus no mas yuav tsis yog neeg li lawm ntag, yuav tsum yog ib tug sim zeej dab tsi lawm xwb. Txiaj Xab thiaj li kho nws rab phom zoo zoo, nws thiaj li xav zoj tias ntshe yuav tsis nyob hauv tsev no lawm ntag. Tawm kiag mus rau sab nraum zoov es kom pom tseeb tseeb kom pom meej meej es tua ua ntej thaum nws yuav los txog pem no ntag no ces Txiaj Xab thiaj li tawm plaws ces qaim qaim hli ces Txiaj Xab thiaj li mus nyob kiag rau pem lub hauv paus cav ntoo ntawd ces tsom ncaj ncaj no mus rau puag nram qab teb ces ua cas los tib tug ntxoov nyo ho loj tsis loj lauj, taub hau mas pim pliaj ntuv hov pheej hu pheej tuaj lauj, ces zoo li ntsia ntsoov tuaj rau pem Txiaj Xab pem no ces ze ze li 25 rau 30 yoj lawm ces Txiaj Xab thiaj li xav zoj tias tua ces tua zaum no lauj, tua kiag saib zoo li cas no ces Txiaj Xab thiaj li nyem kiag rab phom nrov txheej toog vaj no ces ua yuav hnov quaj ib suab mas nrov tsis nrov ces tib caw qia dub lus mus mos ua nws cov hav teb yeeb ntawd mas lwj tag nrov tsis tsis tsuag tsuag no rau puag nram qab teb lauj. Ces Txiaj Xab sawv tsees khiav ceev ceev rov qab mus kiag rau hauv lub tsev teb ces muab lub qhov rooj kaw nkaus pav ruaj ruaj rau ces rov qab los mus ntsaub cub tawg lauj, mas rov qab los rauv taws kom cig ces nyob zov lauj. Rov qab los muab phom kho zoo zoo ntim tshuaj zoo zoo nyob tos nyob mloog seb puas rov qab los lawm no na. Ces mloog mloog ib hmos yuav kaj ntug ces txawm cia li ntsiag li ntawd li lawm. Ces twb pom pom kev hnov suab kab noog quaj sib tsa zom zaws lawm. Ces ua cas txawm sim hnov leej twg tuaj khob khob qhov rooj thiab hu hu nraum zoov tuaj. Ces Txiaj Xab thiaj li mus xauj xauj, ub, yog txiv ntxawm Txawj Thoob sav. Ces Txiaj Xab thiaj li qhib qhov rooj rau nws. Ces tus txiv ntxawm nqa ib rab nyuag hneev thiab ob peb tug nyuag xub. Mas tus txiv ntxawm no mas kuj ua ib daim teb yeeb nyob rau lub roob sab puag nraum ub ces nws tuaj txog ntawd ces nws thiaj li nug Txiaj Xab tias, Ub tub, nag hmo hnov koj phom nrov no lam tuaj seb koj tua puas tau nqaij dab tsi nqa ib qho mus noj na ha. Ces Txiaj Xab thiaj li tias, Ub txiv ntxawm, koj yuav tuaj hais dab tsi li koj? Nag hmo xyov yog ib tug sim zeej dab tsi ces cia li los mus hu hu kuv puag tim dawm tid ces ua cas hu zus hu zus los zus los zus rau puag nram qab teb ces hu zus hu zus nram qab teb nce nrad los mus ces ua cas los ze zus suab txawv zus ze zus suab txawv zus ces kuv npau taws ces kuv thiaj li tawm mus kom ib nyuag zoo tua no ces kuv mus saib mas tib tug neeg mas txawv tsis txawv hos zoo li cas nrad los ces kuv thiaj li rau ntua rau ces nyem ib teg ua nws quaj ib suab mas txawv tsis txawv dhia paj paws ntsos mus mos kuv cov hav teb yeeb nrad xyov tsis tau mus saib xyov zoo li cas li thiab tus neeg ntawd xyov ciaj los tuag li lauj. Ib pliag no wb mam li caum qab mus seb ciaj los tuag thiab yog dab tsi. Ces tus txiv ntxawm thiaj li tias yog li ntawd ces wb mus saib seb yog dab tsi no ces nkawd thiaj li tawm mus saib ub hav teb yeeb mas vau tag qaug tag lwj tag li tej niag phab ntawd rau puag nram qab teb hos. Ib co neev tsov mas loj tsis loj luaj nkaus cov phaj dawb uas peb noj noj mov ntag. Ces ub nkawd mas ntshai tsis ntshai li ces tus txiv ntxawm thiaj li coj Txiaj Xab nkawd mus rau puag nraum tus txiv ntxawm daim teb ces mus nyob nraud tau ob peb nyuag hnub ces ua cas muaj ib hmo txawm muaj ib tug los ua npau suav rau Txiaj Xab hais tias yog lawv ib tug phauj no lauj. Ua cas phauj dhau kev los mus saib Txiaj Xab es Txiaj Xab yuav mus ntim tau ib pob su hnyav ua luaj rau phauj li. Ces ntshe phauj mus phauj yuav tsis tuaj lawm. Ces tau li ib lub hlis tom qab ntawd xwb ces Txiaj Xab nkawd tus me ntxhais mos ab lub npe hu ua Npib no txawm cia li mob ntawv nthav ces cia li tuag lauj. Ces lawv saib yaig ces lawv thiaj li tias ub ntshe yog thaud dab tsi los hu hu koj es nws los tuav neb tus me ntxhais lub npe thiab ntshe muab tau nws tus ntsuj nws thiaj li tuag lawm. Ces dhau li ntawd los mus ces Txiaj Xab thiaj li tau coj nws tsev neeg khiav los mus raws ib co kwv tij nyob rau lub zos Phwv Mees. Lawv twb los nyob nyob ntawd tau ib nyuag ntu tom qab no ces Txiaj Xab txawm mob mob, ces Txiaj Xab txawm los tag sim neej rau lub zos ntawd lawm. Ces tom qab thaum Txiaj Xab tuag ntawd tag ces ua cas txawm cia li muaj ib tug tsov loj loj los tom tom lawv cov nyuj cov nees nyob rau hauv lawv zos hauv na. Ces nyob nyob ces ploj ib tug nyuj lawm, nyob nyob ploj ib tug nees lawm. Ces ub txawm los mus tom tau ib tug heev nyuj loj loj ces coj mus noj tsis tag lauj. Ces lawv thiaj li mus caw phom rau tus nyuj uas nws muab noj tsis tag ntawd tab sis mas ho tua tsis tau nws. Ces tau ob peb hnub tom qab ces txawm cia li rov qab ya loo los kwv kiag lawv ib tug heev nyuj coj mus noj rau puag tim ntug zos lauj. Ces muab noj tsis tag thiab lauj, ces lawv chim ces lawv mus caw kiag lub me nrau ces rov qab los tsev zoj li ib ob xuab moos xwb ua cas lub me tawg nrov poog puag tim ntug zos ces tus tsov yeej raug lawm tab sis mas ho tsis tuag na, raug kiag nws ib sab qhov muag dig li lawm ntag. Ces ub mus saib ces tsis pom nyob qhov twg li ces lawv txawm kav liam lawm. Ces nyob rau lub zos hauv ces nws ho muaj ib tug dab laug lub npe hu ua Ntxoov Vaj Yaj no kuj yog ib tug haus yeeb thiab. Ntuj teb tag hmo ces luag pw tag ces nws yeej nyob nws haus yeeb puj pauv li. Ces tus dab laug txawm tsaug tsaug zog ces nyuam qhuav ib nyuag qi muag ua cas dab ntuj cia li looj hlias lawm. Ces ua cas txawm pom kiag tus yawm yij Txiaj Xab los mus pw nthi ntawm ib sab phaj teeb ntawd. Ces hais rau tus dab laug Ntxoov Vaj hais tias, Ub dab laug, kuv tuaj saib koj zaum no ces yog tuaj saib koj zaum kawg lawm xwb. Es ntshe kuv yuav rov qab mus raws kuv poj niam tub se rau puag pem qub zog na. Nyob rau nej sab teb chaws no ces kuv ib sab qhov muag los tsis zoo lawm thiab nrhiav noj nrhiav haus nyuaj nyuaj txom txom nyem kawg li. Es ntshe kuv yuav tau rov qab mus raws poj niam tub se lawm puag pem qub zog. Es koj ho ntaus ib kab yeeb kuv haus seb. Ces ua cas tus dab laug txawm tsim dheev rov qab los, ub, ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti, ua cas txawm sim hnov kiag lub me tawg nrov poog puag tim ntug zos ntag. Ces tag kis sawv daws mus saib, ub, tuag tib tug tsov mas loj tsis loj, ub, saib kiag ua cas ib lub qhov muag dig lawm. Ces tus dab laug txawm xav zoj, ub, ntshe yog tus yawm yij Txiaj Xab tiag. Mas Txiaj Xab lub neej los yog nws qhov keeb kwm ces kuj tsuas los xaus li no xwb, ntu no mas kuj tsis paub tias puas yog los tsis yog, puas muaj tseeb los tsis tseeb, thiab puas yuav yog li ntawd los yog lawv lam xav xwb. Raws li tus phauj los yog tus muam Maiv Thoj sau tuaj ces nws kuj sau li no. Es kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg li no xwb ib tsoom mloog sawv daws. Txawm yog muaj pib tsis muaj xaus, es kom ho ib nyuag lom zem rau peb sawv daws los sawv daws txhob xav li cas es kuv tsuas tham tau li no thiab xwb. Tus phauj los yog tus muam Maiv Thoj uas koj nyob Fab Kis teb, kuv tsuas piav tau li no thiab xwb es vam thiab cia siab tias koj yuav tsis xav li cas. Es ib tsoom mloog sawv daws thov kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li ho sib cog soj qab mloog rau zaj tshiab txuas ntxiv tom ntej no.